Mina olen Marko Lohamaa Sendetallingust ja täna ma räägin teile sellisest asjast nagu luksusautode värvikvaliteet. Või no mis luksusauto see on, 100 000 eurot AMG GLE. Aga meie siin külarahvale on see piisavalt luksuslik. Aga ma kujutan ette seda, et 100 000 eurose auto omanik, kes ostab endale musta värvi auto, see tahaks, et see oleks ilus. Kas sina tahaksid, et su auto oleks ilus? Täna ma lahkangi seda, et mis on see seis ja milline ta nagu võiks olla vähemalt. Sest ega ma ei tea, võib-olla inimesed rahul olukorraga, sest arvavad, et ei saagi paremini. Vaatan seda videot edasi ja saad teada, milline võiks olla sinu musta värvi luksuslik linnamaastur. Ja meil on vaatuse all 2 Mersut. Mõlemad tehase värviga, üks on siis lihtsalt poleeritud, niimoodi, et poleeritud ja keeramine kaitse, see, mis on tänapäeval standard. Ja teine on siis juba meie poolt töödeldud, värvipinna profiil on tasandatud, siis ära poleeritud ja keeramine on kaitse pandud. Ja milline see läige siis välja näeb, seda sa võiksid vaadata. Ma toon seal päris mitu niisugust lähivaate pilti ka esile, nii et sul oleks nagu pilt täitsa selge nagu niimoodi, et no ikka selge. Tüüpiline pilt autopoleerimise töökojastunud autost on selline. Nii, 10 meetri kauguselt auto läigib. Tõesti läigib. Tundub nagu, et mina ei tea, tundub nagu normaalne on ju. Aga mis on sinu jaoks normaalne? Vaatame seda autot veidi lähemalt. Natuke veel lähemalt. Niimoodi, nüüd sa paned tähele juba peegeldus. Et peegeldus on nagu apelsinikoor. Maarahvas teab seda apelsinikoore nime all. Aga põhimõtteliselt on tegemist lihtsalt pinnaprofiili ebatasasusega. Neid arvamusi on päris mitmeid, et millest on põhjustatud tänapäeval autode krobelisus. Sest et olgem ausad, et kui me vaatame nüüd seda sama GLE AMG Mersut, siis selle värvi kvaliteet, mingi nurga alt vaadates tundub nagu tõesti kutseka poisid värvisid ja veel valest osakonnast ka. Need seinamaalrid tõmbasid rulliga üle. Et mõne jaoks on see okei, mõne jaoks ei ole. Autole lähenedes näed, kuidas pind hakkab virvendama. Kaugelt läikis küll ilusti, aga pind hakkab virvendama. Kõik peegeldus on niisugune krobeline. Ja mingi valgusnurgalt on, ütleme niimoodi, et tundub täitsa kole see pilt. Vot selline ongi tehase värv. Et ei saa öelda, et nüüd see tehase värvi kvaliteet puudutab ainult Mercedest. Et neid probleeme on põhimõtteliselt kõikidel automarkidel. Pesed auto puhtaks, tahad, et see läigib, tuled poest, kotid käes, jõuad autole lähedale, vaatad, et krobeline, nagu sidrun või apelsin. No nii vaatame nüüd seda teist autot. Kaugelt tundub nagu, et läigiks veidi paremini ka. Nii, ja kui me käinime tipa-tapa natuke lähemale, siis me näeme, et see peegelpilt, et kõik need oranžid jooned, mis olid ka teisel autol peegelduses, et kõik on praktiliselt sirged, et mitte midagi ei virvenda. Et kogu see auto on just kui peegelpinnas. Ärme lase ennast häirida sellest, et selle 2 auto filmimisel on valgustingimused natuke erinevad. Et pinnatasandusega GLE, see on loomulikult ta nagu lööb peeglisse isegi rohkem, kuna väljas on lumine ja on hästi palju valgust. Aga kui me pöörame tähelepanu just selle peegelduse kvaliteedile, et kas see virvendab, kas on kõver peegel või sirge peegel, vaat sealt tuleb see välja, et mis on see erinevus. Ja paljudel tekib kindlasti küsimus, et mis oludes siis see peegeldus kõige paremini välja näeb. Tegelikult ongi niimoodi, et ega see peegeldus ei näe välja otsese päikese käes. Kui väljas on küll päev, aga pilvesilm, ehk et siis valgust on palju, aga ei ole otsest päikesevalgust, siis tuleb kõige paremini välja see, milline see auto läikiv pind on. Et jah, ta võib läikida, aga kas ta on krobeline või ta on sile, nagu paljudele meeldiks. Aga see, et tehasest tulevad sellised autod, see on selles mõttes paratamatus, et see kõik on väga kiirelt ja mehaniseeritult toodetud auto. Kui Mercedes paneks siia rohkem käsitööd, siis pinna tasandamist ja siis eraldi poleerimist, siis ilmselt sa peaksid
ostma veel kallima auto. Aga keskmine autoomanik ei maksa seda lihtsalt kinni. Et mõnes mõttes tundub nagu kummaline, et saada sileda värvipinnaga autot pead siis nagu Rollsi ostma või Bentley. Et S-klassi Mersu või GLS isegi. Ei saa öelda, et see oleks siuke odav tarbeauto. Et 100 000 pluss autot võiks ju ikkagi mitte ainult Eesti mõistes olla pigem luksuslikud autod, eks ole. Naljakas on ka see, et lisavarustusest on võimalik inimestel valida erinevaid kattematerjale autosse sisse. Tahan, panen ühest nahast, tahan, panen teisest nahast, siis ma panen heleda, siis ma panen tumeda, siis ma panen pööratud nahaga, siis ma panen Alcantara, siis ma panen lihtsalt riidest istmed. Panen valge või musta või pruuni. Siis on iluliistud. Kas ma tahan, et see oleks siuke matt või see oleks puit või see oleks läikiv. Kõike saab. Aga kogu selle taseme juures, kas saaks valida, et ma võtan läikivat autot? Kas on võimalik, et inimene läheb ostab ligi 100 000 eurose auto ja võtab lisavarustusse? Oota, ma tahan, et oleks kõrgläige. Või et ma tahan, et see läigiks normaalselt, nii nagu must auto läigib. Sest võimalust ei ole hetkel. Okei. Nüüd me oleme nagu siunanud seda Mercedest palju, aga ma veel kord juhin tähelepanu, et see ei ole ainult Mercedese töö. See küsimus puudutab tegelikult väga mitmeid ja mitte odavaid automarke. Ka lihtsalt täna meil sattusid kätte 2 ühesugust Mercedest, millele ühele tegime lihtsalt poleeri ja teisele tegime eritöötluse. Ehk et siis poleeri koos välipinna profiili tasandamisega, maakeeli apelsinikoore eemaldamisega. Ja tänaseks saigi see teema läbi. Kui sulle meeldib selline autode vuntsimise teema, siis pane meie kanalile subscribe ja ole kursis meie tegemistega. Ciao!